Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira, amma ba'd. Alhamdulillah, puji dan syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Jalla wa Ala yang telah berfirman, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, innal insana lazalumun kaffar. Dan kalaulah kalian ingin menghitung-hitung akan nikmat Allah atas kalian, la tuhsuha, niscaya kalian tidak akan mampu menghitungnya. Innal insana lazalumun kaffar, sesungguhnya manusia itu pelaku kezaliman dan kekufuran. Alhamdulillah, berkat nikmat kesehatan dan kesempatan setelah hidayah taufik dari Allah Jalla wa Ala, sama-sama kita telah melaksanakan ibadah salat subuh berjamaah yang kita memohon kepadanya, Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Salat beserta salam senantiasa kita sanjung sajikan kepada Nabi besar kita, keluarga dan segenap sahabat-sahabat beliau yang telah bersabda, inna athqala as-salati 'alal munafiqin salatul 'isya'i wa salatul fajr. Sesungguhnya salat yang paling berat bagi orang-orang munafik adalah salat isya dan salat subuh. Walau ya'lamuna ma fihima la atauhuma walau habwa, dan kalaulah mereka mengetahui keutamaan pergi melaksanakan salat isya dan subuh, niscaya mereka akan pergi melaksanakannya sekalipun harus merangkak. Jamaah yang dimuliakan Allah rahimani wa rahimakumullah, kita lanjutkan kembali kajian kita, kitab Bahjatu Qulubi Abrar Wa Qurratu 'Uyunil Akhyar karya Syekh Abdul Rahman As-Sa'di rahimahullahu taala al-mufassir. Namun sebelum kita masuk kepada pembahasan kitab, sebagaimana biasanya senantiasa kami ingatkan saudara-saudara kami pasien melalui pengeras suara ini dan keluarga pasien untuk menjaga waktu salat 5 waktu. Karena Allah Jalla wa Ala yang telah menurunkan penyakit tersebut, dialah yang akan mengangkatnya dan dialah yang telah mewajibkan salat 5 waktu kepada kita. Bagaimana mungkin dan bagaimana layak seorang hamba memohon kesembuhan kepada Allah, tetapi tuntutan Allah kepadanya untuk menjaga salat 5 waktu tidak ia tunaikan. Kita meminta kepada Allah agar permohonan kita dipenuhi oleh Allah, tetapi tuntutan Allah kepada kita abaikan. Terlebih lagi salat. Salat adalah rukun Islam yang paling besar setelah 2 syahadat. Bahkan Allah sebutkan di dalam surat Al-Mudathir bahwa penghuni syurga Allah bertanya kepada penghuni neraka, ma salakakum fi saqar, kenapa kalian bisa jatuh ke dalam neraka saqar? Maka mereka menjawab, qalu lam nakum minal musallin, karena dahulunya kami tidak salat. Dan dasar orang yang tidak salat di dunia ini dan dia mampu untuk melakukannya secara jamaah, pada hari kiamat mereka tidak mampu sujud ketika diperintahkan sujud di hadapan Allah Jalla wa Ala. Wa idza qila lahum irka'u la yarka'un, ketika dikatakan kepada mereka rukuklah kalian, mereka tidak mampu ruku. Wa qad kanu yad'una ila sujudi wa hum salimun, karena ketika di dunia mereka selalu diseru untuk salat dan mereka sehat, tetapi tetap saja mereka tidak salat. Maka di hari kiamat tatkala dia ingin sujud, dia tidak mampu sujud lagi, karena ketika di dunia dia sehat tetapi tidak mau sujud jamaah. Dan dosa salat adalah dosa yang sangat besar. Bahkan para sahabat Nabi, para tabi'in dan tabi'ut tabi'in sepakat, sebagaimana dinukilkan oleh Al-Imam Ibnu Abdil Bar dalam kitabnya At-Tamhid atau Al-Istithkar, bahwa orang yang meninggalkan salat totalitas 5 waktu dibatal Islamnya. Sembelihan yang tidak boleh dimakan, pernikahan yang harus diputuskan dan tidak boleh dikuburkan di pemakaman kaum muslimin. Karena Nabi SAW bersabda, al-ahdul ladzi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafar. Perbedaan antara muslim dengan non-muslim adalah salat. Yang meninggalkan salat telah kafir. Kata para ulama, yang maksud dengan kufur di sini bukanlah kufur kecil. Karena kalau ini maksud dengan kufur kecil, kufur nikmat pun dikatakan kufur. Dan Nabi juga bersabda, bainal abdi awi syirki, bainal abdi wa syirki awil kufri, antara Islam dengan kemurtadan, kesyirikan dan kekufuran, tarkus salah adalah meninggalkan salat. Oleh karenanya Al-Imam Ibnu Qayyim rahimahullahu ta'ala di awal kitab beliau As-Salah menukilkan kesepakatan seluruh ulama Islam dari berbagai mazhab bahwa dosa meninggalkan salat adalah dosa setelah kekufuran dan kesyirikan. Ya, bahkan kalau dia meninggalkan secara totalitas itu bagian dari kekufuran. Di sana beliau terangkan bahwa sepakat seluruh ulama Islam masuk dalamnya 4 mazhab bahwa dosa meninggalkan salat lebih besar daripada dosa zina. Dosa meninggalkan salat lebih besar daripada dosa homo. Dosa meninggalkan salat lebih besar daripada dosa membunuh. Dosa meninggalkan salat lebih besar daripada dosa riba. Tentunya kita yakin, saya yakin-yakinnya, dan belum pernah kita lihat ada orang sedang berbaring di rumah sakit. Dia dalam keadaan diimpus atau dia sedang merawat saudaranya, tetapi di kondisi seperti itu dia mau berzina, dia mau homo, dia mau berjudi, dia mau hisap sabu-sabu, dia mau makan riba, dia mau membunuh. Tentunya tidak ada yang melakukannya. Lalu kenapa mau meninggalkan salat di kondisi yang seperti itu, sedangkan dosa meninggalkan salat lebih besar daripada dosa-dosa di atas semuanya. Dan ibadah salat adalah satu-satunya ibadah dalam Islam atau salah satu ibadah dalam Islam yang tidak ada alasan bagi seorang boleh meninggalkannya kecuali dia wanita yang sedang haid atau dia wanita sedang nifas. Selama akal masih ada, salat tetap wajib apapun kondisinya. Apapun kondisinya. Kayak mana urang agama mana tumayang mungkin yang berbaik sangka saja mungkin terdepat dengan halangan kayan. Tengah haid. Hai kati belun anak tumayang takkan berarti kan haid belun. Urina matang haid paling panjang 2 minggu. Uragam nanti tahun haid. Bahkan naik ke 20 tahun matang haid sebagian uragam. Hai anak tumayang lom berarti kan matang haid. 20 tahun haid anak putu-putu lom. Sebagian uragam. Di dalam medan tempur saja Allah memerintahkan nabinya fa in khiftum farijalan aw rukbana. Kalau kalian sedang bertempur di medan perang, di padang pasir, ya dengan pedang, dengan model perang di masa itu, tetaplah kalian sholat tepat waktunya, baik dalam keadaan kalian harus dalam keadaan berdiri, berlari, atau dalam keadaan menunggangi kuda atau onta kalian. Sholat tetap pada waktunya. Tidak mampu berwudu, bertayamum. Tidak mampu berwudu dan juga tidak mampu bertayamum karena dia pasien di ruangan ICU. Kata para ulama, dia salat faqidut tahurain. Salat tanpa wudu dan tanpa tayamum karena kondisi yang tidak memungkinkan. Itu diistilahkan oleh para ulama fikih dalam pembahasan salatu ahlil a'dzar, salat orang-orang sakit, dengan istilah salatu faqidut tahurain. Salat tanpa wudu dan tanpa tayamum karena tidak mampu. Allah berfirman, "Fattaqullaha mastata'tum." Bertakwalah kalian kepada Allah semampu kalian. Dalil kedua adalah hadis Aisyah radhiyallahu anha dalam Sahih Bukhari yang sangat panjang bahwa para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah salat tanpa wudu tatkala mereka sedang mencari kalung Aisyah yang sedang hilang, kemudian masuk waktu salat, tidak ada air dan belum ada hukum tayamum. Maka mereka pun salat dalam keadaan tanpa wudu karena waktu itu hanya wudu yang baru ada, belum ada tayamum. Setelah itu karena kejadian itu barulah turun ayat tentang tayamum dan mereka yang sudah salat tidak diperintahkan lagi untuk mengulanginya. Tidak mampu berdiri, duduk. Tidak mampu duduk, tidur di atas lambung kanannya menghadap ke kiblat, fa'ala jambihil aiman. Tidur di atas lambung kanan dan menghadap ke kiblat. Enggak mampu demikian famustalqiyan, tidur terlentang. Tidak mampu demikian sesuai dengan kemampuannya walaupun dengan isyarat. Apa yang buat kita sulit salat? Kalau dia pasien dari luar Banda Aceh, dari Melabu, dari Pidi, dari Sigli, dari Merdu atau dari Aceh Timur, dia di sini musafir, berarti bisa jamak qasar dan jamak takdim ta'khir. Dia bisa bawa asar ke zuhur atau zuhur ke asar, maghrib ke isya, isya ke maghrib, yang 4 rakaat dia salat sebanyak 2 rakaat. Apa sulitnya jamaah? Sekalipun kotoran keluar dari perutnya, dari anusnya selama 24 jam. Kencing selalu keluar selama 24 jam, salat tetap wajib. Hanya bisikan syaitan untuk meninggalkan salat terhadap sebagian orang karena tubuh saya sedang najis. Akhirnya dia menunda-nunda berminggu-minggu tidak salat. Yang lebih parah lagi, sebagian mereka diberi bisikan oleh syaitan dengan alasan tak ada untuk mio pulih. Ino tengah sakit, entuk mereka pulih tak ada solat. Itu bisikan syaitan. Itu fatwa-fatwa yang sesat menyesatkan dalam Islam. Dalam solat, dalam sakit Nabi SAW solat. Tidak pernah dikenal Nabi mengkada salat. Kecuali hanya dalam dua kondisi kata Nabi. Dalam hadis diriwayatkan oleh Imam Al Bukhari dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Nabi menyatakan idza man nama 'anil shalah aw nasiyaha falyusalliha idza dzakaraha. Barang siapa yang tertidur atau lupa salat tak sengaja, maka hendaknya dia langsung salat tatkala dia langsung bangun atau ingat. Karena hak tak pagi malam poh si kurang bengah baru ke bedah. Menang bedah langsung salat subuh ayu. Bek perih subuh tengah malam baru tak ada. Adapun sedang sakit, Nabi mengkada salat para sahabat itu tidak pernah terjadi. Nabi 41 hari sakit sebelum wafatnya. 13 hari beliau tidak mampu keluar dari rumahnya. Bahkan beberapa hari sebelum Nabi meninggal, beliau dipapah oleh Ali bin Abi Thalib dan Fadl bin Abbas dipapah, digendong, dibawa ke masjid dan ikut salat berjamaah. Kok bisa nakada salat bagi dia? Nyan fatwa-fatwa yang sesat menyesatkan tidak boleh diikuti. Kada salat gara-gara sakit. Nabi sakit, para sahabat sakit. Mereka tidak mengkada salat. Salat dalam keadaan tidak mampu berwuduk tayamum, enggak mampu berdiri, duduk, enggak mampu duduk di atas lambung kanan menghadap ke kiblat. Tidak mampu di atas lambung kanan menghadap ke kiblat sesuai dengan kemampuannya. Salat tetap dilakukan kecuali dalam keadaan haid atau nifas selama akal masih ada. Selama dia masih sadar, kecuali kajawai, urung pungo, nya ndak sehat pian apa ya salat. Ini ibadah salat jamaah. Jangan bermain-main dengan salat. Mati dalam keadaan lupa impuls, lupa minum obat, lupa dapat suntikan dokter, ini enggak bermasalah. Tapi kalau mati tidak salat ini masalah besar. Karena kata Nabi, "Inna awwala ma yuhasabu 'alaihi al-'abdu as-salah." Yang pertama kali Allah permasalahkan, Allah perhitungkan di hari kiamat, begitu kita dihisap, yang pertama kali dihisap adalah salat kata Nabi. Adalah salat. Nyan yang pun getayang di Allah Subhanahu wa taala. Maka dari ini selalu kami ingatkan di awal kajian keluarga saudara-saudara kami pasien dan keluarga pasien agar senantiasa menjaga salat. Dan sebagaimana kita memohon agar Allah memberikan kesembuhan yang segera dan sempurna buat saudara-saudara kita yang sedang sakit, dan semoga sakit yang menimpa mereka tersebut menjadi sebab penghapusan dosa untuk mereka dan keluarga mereka, dan menjadi sebab mereka dan keluarga mereka diangkat derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Baik, kata Imam Abdul Rahman As-Sa'di dalam kitab ini, an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam az-zulmu zulumat yaumal qiyamah. Dari sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya kezaliman itu adalah kegelapan pada hari kiamat. Muttafaqun alaih. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al Bukhari, di sini disebutkan nomornya pada nomor 2447 dan Imam Muslim pada nomor 2579. Bunyi hadisnya adalah kezaliman, bahwa kezaliman adalah kegelapan pada hari kiamat. Kata Syekh Abdul Rahman As-Sa'di, hadzal hadis fihi at-tahdhir min adh-dhulmi wal hath 'ala dhiddihi wa huwa al-'adl. Hadis ini memperingatkan kita dari bahaya zalim dan anjuran untuk bersikap dengan lawannya, yaitu keadilan. Zalim itu kata para ulama adalah meletakkan, kata Syekh adalah meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Sedangkan adil itu adalah meletakkan sesuatu pada tempatnya. Itu namanya keadilan. Dan zalim dalam bahasa Al-Quran dan hadis ada tiga macam. Zalim, kezaliman dalam bahasa Al-Quran dan hadis itu ada tiga macam. Yang pertama adalah kezaliman seorang hamba terhadap dirinya, yaitu segala maksiat yang ia lakukan antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala, zina, judi, riba dan yang semisal dengannya. Kenapa dia dikatakan telah zalim? Karena dia telah menempatkan dirinya bukan pada tempatnya. Semestinya dia menempatkan dirinya di jalan syurga agar masuk syurga. Ini justru dia menempatkan dirinya di jalan-jalan yang dapat menyeretkan dia ke dalam neraka Allah. Maka dia telah menzalimi dirinya. Mestinya dia melakukan ketaatan agar hidup bahagia dunia akhirat. Ini justru melakukan maksiat yang menjadi sebab dia sengsara dunia dan akhirat. Maka dia adalah orang yang zalim terhadap dirinya sendiri. Yang kedua adalah kezaliman seorang hamba kepada hamba Allah Jalla wa'ala yang lainnya. Dengan mengambil harta mereka, menumpahkan darah mereka, dan menghancurkan kehormatan mereka. Ini zalim antara hamba dengan hamba Allah yang lainnya. Ini juga cukup berbahaya. Di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu an, Nabi menyebutkan bahwa orang yang di dunia ini pernah berbuat zalim, menumpahkan darah orang lain, mengambil harta orang lain, menghancurkan kehormatan orang lain, mencela orang lain, maka di hari kiamat pahala salat dia, pahala puasa, pahala haji dia diambil oleh korban kezalimannya. Apabila pahala dia tidak cukup untuk membayar kezaliman yang telah ia lakukan kepada para korbannya, maka dosa-dosa para korbannya diambil oleh Allah, kemudian Allah timpakan kepadanya, kemudian Allah melemparkan dia ke dalam neraka jahanam. Makanya orang yang dizalimi sebenarnya dia tidak kalah. Orang yang mati terbunuh dalam keadaan dizalimi, hartanya diambil oleh orang, kehormatannya dihancurkan oleh orang, sebenarnya dia enggak menang, justru dia yang menang. Dia enggak kalah, justru dia yang menang. Demikian pula orang yang mampu menzalimi karena mungkin dia punya pangkat yang tinggi, jabatan yang tinggi, punya senjata, ya, ototnya kuat, ya. Kemudian kebal hukum, ya. Tidak ada yang bisa menuntut dia, tidak bisa ada yang mampu menggiring dia ke ranah hukum karena dia orang yang paling tinggi, ya, jabatannya, pangkatnya, atau dia orang yang kaya raya, hukum bisa dibeli sama dia. Sebenarnya dia juga tidak menang, justru dia telah melakukan sesuatu yang menyebabkan kekalahan terhadap dirinya. Karena dia kan akan mati, nggak mungkin dia hidup 1000 tahun. Andai kata pun dia hidup 1000 tahun, setelah itu juga mati. Begitu mati langsung alam barzah, langsung dapat nikmat kubur atau azab kubur. Hanya antara dua ini saja kehidupan kita setelah kematian, antara nikmat atau azab. Sampai hari kiamat dan berujung dengan syurga atau neraka. Fir'aunnya aja mati. Bagaimana zalimnya Fir'aun? Mati juga. Bagaimana zalimnya Namrud? Mati juga Namrud. Zalimnya kaum musyrikin kepada Nabi dan para sahabatnya. Sampai-sampai mereka diblokade selama 3 tahun, tidak makan dan tidak minum. Sampai-sampai mereka memakan dedaunan yang ada di pepohonan di dalam lembah Bani Hashim. Rupanya mereka mati juga. Maka sekuat apapun orang yang melakukan kezaliman, dia tidaklah menang, justru dia kalah. Dan selemah apapun orang yang dizalimi, bahkan mungkin dia mati dalam keadaan dizalimi, harta yang diambil dalam keadaan dizalimi, kehormatannya dihancurkan, sebenarnya dia tidak sedang kalah, justru dia sedang menang. Karena di hari kiamat akan dikisos. Andai kata pelaku kezaliman tersebut sudah selewat as-sirat, mestinya sudah bisa langsung masuk syurga. Rupanya dia harus berhadapan dengan korban kezalimannya. Diberhentikan oleh Allah di sebuah tempat yang dinamakan oleh Nabi dengan Al-Qantarah. Al-Qantarah. Apalagi kalau orang yang dia zalimi sempat mengangkat kedua tangannya di dunia. Sebelum matinya dia sempat berdoa, mendoakan kejelekan terhadap orang tersebut. Dan Nabi menyatakan, iyyaka wa da'watal mazlum, ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaka wa bainaha bainallahi hijab. Hati-hati kamu dari doa orang-orang yang kamu zalimi. Karena doa orang yang terzalimi itu pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa kiranya orang yang kita zalimi mengangkat kedua tangannya di sholat tahajud, di sepertiga akhir malam, atau dalam sujud dia mendoakan orang yang ia zalimi. Siapa yang mampu menahannya? Mungkin kalau dia pergi ke ranah hukum, ada orang yang bisa menghalangi dia dengan senjatanya, atau dia bisa dihalangi dengan uang. Orang yang menzaliminya, hukum dia beli. Semua bisa disogok, hakim, jaksa, dan seterusnya. Dia bisa kalah. Tapi kalau dia ingin berdoa, siapa yang bisa menghalangi dia untuk berdoa? Tidak ada yang bisa menghalangi dia berdoa kepada Allah. Maka hati-hati ini untuk melakukan kezaliman kepada manusia. Pada harta mereka, darah mereka. Ataukah dengan sengaja maupun tak sengaja. Ya, misalkan dia punya jadwal piket, jadwal operasi. Dia permainkan pasiennya. Jadwal mestinya dia masuk, dia permain-mainkan sesukanya, tidak amanah. Secara sumpah kerjanya dia telah bersalah, secara agama juga salah, mati pasiennya, dia zalim dan akan bertanggung jawab di hari kiamat. Sekalipun mungkin keluarga pasien tidak mampu menuntut dia karena dia berada di suatu organisasi yang sangat kuat. Tetapi ingat, dia tidaklah lebih kuat daripada Allah Subhanahu wa taala. Organisasi dia tidaklah lebih kuat daripada malaikat maut. Organisasi yang dia punya tidaklah lebih kuat daripada malaikat mungkar dan nakir. Hendaknya ini berhati-hati. Jadwal piket enggak masuk, jadwal operasi enggak masuk, dan bermudah-mudahan. Bukan karena suatu uzur yang dibenarkan oleh syar'i, tapi karena memang tidak disiplin. Memang tidak disiplin. Padahal ketika dia bekerja, dia telah bersumpah. Dia telah bersumpah dengan sumpah kerja. Dia tetap setia. Dan seterusnya, rupanya tidak masuk. Pasien sudah berpuasa berhari-hari, dia permainkan, jadwalnya dia abaikan. Kita berbicara dengan orang yang tidak disiplin. Mati pasiennya, dia telah menjadi sebab pasiennya mati, dan di hari kiamat dia akan dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Di saat matahari satu jengkal di atas kepalanya atau satu mil di atas kepalanya. Jangan bermain-main dengan hak manusia. Andai kata-kata para ulama, kamu bermaksiat, maka maksiat saja antara kamu dengan Allah. Itu lebih mending. Bukan berarti boleh. Karena kalau kita maksiat antara kita dengan Allah, kita beristighfar, bertobat, selesai. Murni selesai. Tapi kalau berkaitan dengan hak manusia, kita mencuri, membunuh, menghancurkan kehormatan orang lain, kemudian kita bertobat sungguh-sungguh, nasuhah dengan Allah, antara kita dengan Allah sudah selesai. Dosa mencuri sudah dihapus, dosa membunuh sudah dihapus, dosa menghancurkan kehormatan antara kita dengan Allah dihapus. Tapi hak korban tadi belum dihapus. Karena dia sudah mati misalkan, belum selesai. Di hari kiamat dia akan menuntut haknya sendiri. Kalau dia maafkan, selesai kita. Tapi kalau dia nggak maafkan, setelah Al-Qantarah lewat, rupanya kita akan berhadapan di hadapan Allah dengan dia. Nggak selesai jamaah. Di dunia mungkin selesai dengan keluarga pasien, atau dan seterusnya. Di hari kiamat kan nggak selesai. Dia selesai as-sirat, dia tunggu kita Al-Qantarah. Mestinya kita udah bisa masuk surga langsung, rupanya korban kezaliman kita menunggu kita, menuntut. Dikisos langsung oleh Allah. Hanya saja kisos di masa itu dibayar dengan pahala, atau dengan Allah ambilkan dosa korban kita, korban kezaliman kita, kemudian Allah lemparkan kepada kita. Makanya sekali lagi jamaah, sekuat apapun orang yang melakukan kezaliman, sebenarnya dia sedang berbuat kekalahan. Dia bukan sedang menang. Dan selemah apapun orang yang dizalimi, sesungguhnya dia sedang menang. Kalau kita banyak ingat-ingat seperti ini jamaah, tenang hidup kita, ya kan? Karena memang terkadang kita pikir kibam bro akai sebagai orang duruh higo-higo daripada beki bro akai orang. Apalagi sebagian orang memang nggak bisa hidup kecuali dengan kejahatan. Sebagian orang dia nggak bisa tenang hidupnya kalau tidak merampas harta manusia, kalau tidak mengintimidasi manusia, kalau tidak meminta uang haram, merampas cekak gop, nyahanai cuma cekak gop dalam sibulah nama nggak soy. Padahal sebagian mereka udah ada gaji bulanan dari pemerintah, ada tunjangan. Tapi kalau nggak merampas, tidak menekan orang lain, kontraktor atau yang semisal dengannya, kalau nggak menekan mereka, kayaknya nggak bisa hidup bahagia dia. Kalau nggak punya uang haram, kayaknya nggak bisa hidup dia. Akhirnya orang lain memberikan. Orang yang kerja sakit hati, kerja kalau hitung-hitung nak untung 3 miliar upaji, beda ke untung modal nak kembali menang buka proyek kerja ke servis ke sini servis sana, buka jalan sekian untuk si fulan, buka jalan si fulan untuk sekian, lagi enak-enak kerja dipanggil, ada laporan ini ada laporan ini, padahal semuanya konspirasi. Sakit hatinya, tapi dia nggak bisa melawan, nggak kasih, lebih parah lagi dipermainkan dia. Doa jamaah, doa, doa senjata paling kuat. Kalau Anda adukan ke hukum, memang hukum di tangan dia. Anda main fisik, dia lebih kuat fisiknya. Dia punya senjata dan seterusnya. Adukan dia kepada yang menciptakan dia. Selesai. Icok 10 juta jina orang ipeng, pupeng 10 juta. 30 miliar je icok dari dia. Hana harga peng 30 miliar. Sehingga huruf kiamat li Al-Qantarah idih tak perih, idih tak mubut nganjih. Idih tak melahirkan, ikut Allah tak melahirkan. Tapi melahirkan dengan pahala. Idih dah tuntut. Nyaman udih pelayu. Oh ini tembak ju, you tembak you pat dengan tembak baule, tembak you. Badada tembak you. Hanam dalah. Sehingga huruf kiamat. Menan ini tembak desa kena asal tanggung ke mengadat. Pahala ji baik na ibadah sehingga gecok oleh Allah gejau dah. Khabar dia. Nyaman dah udih pelayu. Minta puas setiap masalah ke akhirat. Setiap masalah dunia kita kembalikan ke nilai akhirat, ke nilai-nilai iman. Hudib tanya cukup senang. Ini zalim yang kedua. Yang ketiga adalah zalim antara hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Yaitu melakukan dosa syirik, menyekutukan Allah Jalla wa ala. Apa itu syirik? Syirik adalah sarfu syai'in min khasa'isillah li ghairillahi azza wa jalla. Memalingkan salah satu dari kekhususan Allah kepada selain Allah. Seperti menyembelih untuk laut, ya, menyembelih untuk kuburan, ya, melahap mengambil memohon kepada selain Allah yang tidak mampu melakukannya kecuali Allah, ya. Menjadikan orang yang telah mati antara sebagai perantara antara dia dengan Allah dengan alasan cuma sekedar mengambil syafaat. Ini syirik yang paling besar. Kalau dua syirik di bawah tadi itu masih maksiat, belum membatalkan Islam atau mengekalkan pelakunya dalam neraka Allah. Sedangkan syirik yang ketiga ini membatalkan Islam, mengekalkan pelakunya dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah berfirman, "Innu la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim." Jangan kamu berbuat syirik karena syirik adalah dosa kezaliman yang paling besar. Allah juga berfirman, "Innahu may yusyrik billah faqad harramallahu alaihi al-jannata wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar." Sesungguhnya barang siapa yang melakukan dosa syirik, maka Allah haram kepada Allah, Allah haramkan untuknya syurga dan tempatnya adalah neraka, serta tidak ada orang yang menolongnya. Tidak ada penolong bagi orang-orang yang melakukan kezaliman. Dari antara bahaya syirik juga jamaah yang dimuliakan Allah, dia menghapuskan seluruh ibadah yang pernah kita lakukan seumur hidup. Andai kata dia punya umur 20-80 tahun, penuh dengan ketaatan, penuh dengan ibadah wajib dan ibadah sunnah, rupanya bertemu dengan Allah membawa dosa syirik sekali tok. Seumur hidup dia pernah buat syirik cuma sekali dan belum bertaubat. Belum bertaubat, ya, atau setahun sekali dia buat syirik, datang ke kuburan. Datang ke kuburan bukan nggak boleh, boleh. Tapi datang ke kuburan sesuai dengan sunnah Nabi. Tujuan datang ke kuburan untuk mengenang kematian itu. Kedua, membaca zikir masuk kuburan, assalamualaikum ahlad diyar wa inna insyaallah bikum lahiqun yaghfirullahu lana wa lakum. Itu doa masuk kuburan. Kan yasin doa baca Al-Quran, kan Al-Fatihah doa baca taman kuburan, doa taman kuburan yang gepurno oleh Nabi, wa assalamualaikum ahlad diyar wa inna insyaallah bikum lahiqun, kami akan menyusul kalian sesaat lagi. Yaghfirullahu lana wa lakum, semoga Allah mengampuni dosa-dosa kami dan dosa kalian. Kemudian di pintu pemakaman dia harus buka sendal, enggak boleh bawa sendal ke dalam kuburan. Ya, ada larangan dari Nabi SAW. Itu fikih memuliakan orang yang ada di dalam kuburan. Dan duduk di atas batu kuburan itu dosanya sangat besar. Bahkan Nabi menyatakan dia duduk di atas bara api lebih baik daripada dia duduk di atas kuburan. Urun tayo getamang yang kuburan gepakai batu, gepakai silap. Liang geduk lah mata kuburan. Bahkan sebagai orang tanya yang lebih parah lah, gegilah kuburan. Kaki kuduk bak kuburan, gepegahaba bebe rukok bajaro. Kiban hai orang tamang jak bakun yang pegah lam ia nyo syiar Islam. Ya, nyo syiar Islam. Subhanallah. Orang yang berada di dalam kuburan dia lebih membutuhkan bantuan kita daripada kita kepada kebantuan dia, karena dia sedang berada di alam pembalasan. Maka dalam Al-Quran Allah sebutkan yurzaqun, fi'il mughayyir as-sigha, bukan naibul fa'il. Fi'il mughayyir as-sigha. Kalau mereka bahagia, mereka sedang diberikan rezeki, bukan mampu memberikan rezeki. Kalau dia pelaku dosa, dia sedang diazab. Dia diberikan nikmat, hanya diberikan nikmat, hanya bisa menikmatinya. Makanya kata Allah dalam Al-Quran, wa ma anta bimusmi'in man fil qubur, kepada Nabi Muhammad. Kamu tidak bisa membuat orang di dalam kuburan mampu mendengar kamu, kata Nabi. Yang mampu membuat hal demikian hanya Allah. Itu pun kata Allah, walau sami'u mastajabu lakum. Andai kata pun mereka bisa mendengar, karena beberapa kondisi mereka mendengar dengan izin Allah, bukan sesuka mereka. Ya, dengan izin Allah. Tetapi kata Allah, walau sami'u, sekalipun mereka bisa mendengar dengan izin Allah, mastajabu lakum, tapi mereka tidak bisa mengabulkan permohonan kalian, karena mereka sedang berada di alam pembalasan. Nah, kalau syirik, sekali saja kita buat syirik dan belum sempat bertaubat, pas mati, hancur. Selesai. Finish. Kata Allah, walau asyaraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Andai kata mereka berbuat syirik, maka seluruh ibadah mereka hangus. Dalam surat Az-Zumar Allah berfirman, walaqad uhiya ilaika wa ilal ladzina min qablika la in asyrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna minal khasirin. Dan sungguh telah diwahyukan kepada engkau dan kepada seluruh nabi sebelum engkau, wahai Nabi Muhammad, sekali saja kamu berbuat syirik, seluruh amalanmu akan hangus dan kamu akan menjadi orang yang merugi. Makanya sungguh bahagia orang yang mati berhadap kepada Allah tidak membawa dosa syirik. Sekalipun dia punya maksiat yang lain yang belum bertobat, ada kemungkinan besar dia langsung masuk syurga tanpa hisab dan tanpa azab. Kalau dia tidak berbuat syirik. Andai kata pun dia dimasukkan ke dalam neraka, maka tidak kekal. Di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi dari Anas bin Malik radhiyallahu an, hadis qudsi, Allah berfirman, ya bani Adam, "Law ataitani biqarabil ardi khataya thumma laqitani la tusyriku bi syai'a, la laqituka biqarabiha maghfirah." Wahai an Adam, apabila engkau menghadap kepadaku membawa dosa seluas dunia, dosa zina, judi dan seterusnya, tetapi engkau tidak membawa dosa syirik. Walaupun dia pernah berbuat syirik, tetapi sudah taubat sebelum matinya, karena para sahabat pun pelaku syirik sebelum Islam. Karena kata Nabi, at-taubatu tahdumu ma qablaha. Islam, taubat itu menghapuskan dosa-dosa sebelumnya, sebagaimana Islam menghapuskan dosa sebelum Islam. Kata Allah, kalau engkau menghadap kepada aku membawa dosa seluas dunia, thumma laqitani la tusyriku bi syai'a, kemudian engkau tidak membawa dosa syirik, la laqituka biqarabiha maghfirah, niscaya akan aku berikan untukmu ampunan seluas dunia pula. Oleh karenanya di dalam hadis Abdullah bin Mas'ud dalam riwayat Tirmizi, Nabi menyebutkan ya bahwa target misi iblis dan bala tentaranya yang paling besar adalah syirik. Agar manusia jatuh ke syirik, dia bungkuskan dengan nama memuliakan orang saleh. Ya, dia berikan nama-nama indah, ritual Islami, ya, situs Islami dan seterusnya. Kenapa? Karena kalau manusia buat syirik, kekal dalam neraka, dia punya teman dalam neraka. Nggak mampu ke syirik, dia jatuhkan ke dalam bid'ah, karena dosa setelah syirik adalah bid'ah. Mengada-adakan ibadah baru dalam agama Nabi Muhammad SAW tanpa izin dari Allah dan Rasulnya, tanpa tuntunan dari beliau. Pelaku syirik adalah orang yang buruk akhlaknya bersama Allah. Pelaku bid'ah orang yang buruk akhlaknya bersama Nabi, karena secara tidak langsung dia menuduh agama Nabi Muhammad belum sempurna. Seakan-akan dia lebih baik dari agama dia lebih baik daripada agama Nabi Muhammad. Seakan-akan petunjuk dia lebih baik daripada petunjuk Nabi Muhammad. Bahkan seringkali orang demi bid'ah mengabaikan sunnah Nabi. Betul kan? Misalkan zikir setelah solat 5 waktu. Yang na dari Nabi, lih salam astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah 3 kali. Kemudian Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Kemudian la ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La haula wa la quwwata illa billah la ilaha illallah wa la na'budu illa iya lahu ni'matu wa lahul fadlu wa lahul thana'ul hasan la ilaha illallah mukhlisina lahud din walau karihal kafirun. Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'ti lima mana' wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jad. Kemudian subhanallah 33 kali atau 11 kali. Kemudian Allahu akbar alhamdulillah 33 kali atau 11 kali. Allahu akbar 33 kali atau 11 kali. Kemudian la ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, jadi 100 kali dengan itu. Kemudian ayat kursi, kemudian 3 kul, selesai. Kalau itu salat maghrib dan subuh, maka 3 kulnya masing-masing dibaca sebanyak 3 kali. Kemudian membaca la ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir sebanyak 10 kali. Dan setelah salat subuh Nabi juga membacakan Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbala. Nah, tatkala kita meninggalkan konteks ini bisa dibaca paling dekat kitab Al-Adhkar karya Imam Nawawi, Imam Syafi'i, madhab Syafi'i, tulen Syafi'i. Tidak ada yang lebih Syafi'i daripada Imam Nawawi. Ketimbang Imam Nawawi dibandingkan orang-orang yang zaman sekarang dengan orang-orang sekarang dalam kitab Al-Adhkar. Ya. Seluruh kitab hadis juga boleh buka. Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abu Dawud, Sunan Ibnu Majah, ya. Musnad Imam Ahmad, Musnad At-Tayalisi, Al-Umm Imam Syafi'i. Dan seluruh kitab fikih. Nyo kontak zikir yang dibaca oleh Nabi setelah salat 5 waktu. Musabah mazhab tan. Dari petbah mazhab, musabah mazhab tan. Baca Al-Fatihah halus salat. Baik takkan dari Nabi, dari sahabat, dari tabi'in, dari petbah mazhab pihtan bahawa le salat baca Al-Fatihah wa rahmatullah sallallahu man sabah mazhab tan. Tah mazhab tak kena ikut Syafi'i tan. Hambali dalam mazhab Hambali pihtana. Hanafi dalam Hanafi pihtana. Ya, silahkan buka seluruh kitab fikih di sana semuanya ada judul bab Al-Adhkar, ada bar salawat. Konteks-konteks zikir yang Nabi bacakan setelah salat lima waktu. Nah, ketika kita meninggalkannya, kita lakukan yang lain secara tidak langsung apa? Berarti yang punya kita akan lebih baik daripada yang punya Nabi. Ya kan? Lalu kita kemanakan konsekuensi asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kita mengucapkan beliau adalah Rasul Allah, tetapi petunjuk beliau tidak kita pakai. Bahkan ketika ada orang yang menyampaikan kita lah hanya kan God, secara tidak langsung berarti yang ada Nabi kahana God. Atakan lebih God. Yang kan cukup bahaya bahasa lain. Lalu apa makna firman Allah laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah? Sudah ada suri teladan yang baik untuk kalian pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita kemanakan ayat ini? Makanya Nabi menyebutkan di antara orang yang tidak diperbolehkan masuk ke dalam taga beliau hari kiamat adalah orang yang memperbarui agama beliau. Itu hadis riwayat Al-Imam Al Bukhari. Bisa dibaca di dalam Kitabul Fitan. Nah, ini kezaliman yang ketiga adalah syirik. Makanya syaitan tidak mau orang ini jauh dari syirik. Yang pertama misi dia paling besar adalah agar orang jatuh ke syirik. Nggak bisa ke syirik ke bidah, nggak bisa bidah baru ke maksiat. Karena Sufyan Ats-Tsauri al bid'atu ahabu ila iblis minal maksiat. Iblis itu lebih suka bid'ah daripada maksiat. Karena kalau pelaku maksiat sebejat apapun dia tahu dirinya sedang bersalah. Ya kan? Orang tengah zina tapi nasihat gedinga. Bahkan terkadang malai ke, tangking balai hang teje pebut zina ke gop. Nyo bukan hang teje. Dan tidak ada orang yang berzina dan kemudian beranggapan mudah-mudahan dengan saya berzina iman saya bertambah. Bukti saya cinta kepada Nabi saya sedang berzina. Mudah-mudahan ini setiap kita berzina tujuannya bertaqarrub kepada Allah. Tidak ada. Tapi kalau pelaku bid'ah dia menganggap itu pintu syurga. Dia menganggap dengan itu bertaqarrub kepada Allah. Dia menganggap dengan itu adalah cinta kepada Nabi SAW. Sehingga ketika diberikan nasihat dia tidak mau meninggalkannya. Karena dia menyangka apa yang sedang dia buat adalah sebuah ketaatan. Allah Ta'ala amlisab. Karena ini hari kerja. Sampai di sini lebih dan kurangnya. Luntuan mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalallahu ala nabiyina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.